يا ربنا انصر جهاد نهضة العلماء بالذب عن بيضة ديننا نسددا. Karena mengingat agamanta, agama Islam siq mulia siq icanin ite siq Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui petunjuk-petunjuk Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentu nampak hidup harus kita jalankan dengan ilmu pengetahuan. Pangkat petunjuknya dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العلم حياة الإسلام وعماد الإيمان، ومن علمها فعملها أتمها الله أجره، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Kaniki penjelasan sekaligus petunjuk dan bimbingan langan Nabinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa angkunta siq bermajlis nuntut ilmu-ilmu siq araq leq dalam agamanta merupakan sebagai ruhna agamanta, agama Islam, sehingga agamanta niki hidup ya tata caranta siq beribadah ngabdiang diriqta uleqna aning Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa makna keterangan hadis niki? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "العلم حياة الإسلام." Ilmu itu adalah jiwa penghidupnya agama Islam. Artinya apa? Lamun ite siq jari manusia sekedar mengakui diriqta sebagai orang Islam terus ndeq tengaji pengetahuan, maka keislaman niki ye mate, jari ndeq naraq jiwane, ndeq ne idup. Nah niki ampun jelasang ite petunjukne siq Nabinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus mbe ndah maksudna العلم حياة الإسلام, selapuq amal-amal siq araq leq dalam agamanta, agama Islam niki, ampoqne idup teterimaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila ite siq jari umat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki mengamalkan segala perintah niki berdasarkan ilmu-ilmu pengetahuan. Jadi perlu penting sekali niki, Bapak Ibu sekalian. وعماد الإيمان, terus ilmu itu adalah tiangna daripada keimanan. Keantara Islam dan iman niki ndeqne bau tepisahang leq setiap umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagina perlu tepahamin, وكل مؤمن مسلم، وليس كل مسلم مؤمن. Setiap orang yang beriman itu pasti dia sudah menjadi orang Islam. Akan tetapi bukan setiap orang Islam itu menjadi orang yang beriman. Nah, niki beda ya. Lamun te beriman pasti ite niki Islam. Lamun te Islam niki belum tentu, kadang-kadang manusia niki jadi dengan siq beriman. ومن علمها فعملها. Barang siapa menuntut ilmu pengetahuan sebagai jiwa hidupnya agama Islam itu, فعملها, kemudian dia mengamalkan ilmu-ilmu yang sudah dituntut, yang sudah didengarkan, أتمها الله أجره، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada mereka itu pahala yang sempurna dunia maupun akhirat. Nah, niki ongkat keterangan petunjukna leq dalam hadis sunnah Nabinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artina ne jari perhatianta Bapak Ibu sekalian, angkunta siq pada ngaji nuntut ilmu niki. Karena ite teijanin tugas penghambaan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk beribadah hanya kepada Allah. Maka akeqne kenaq tepat carante beribadah kepada Allah, dasarin selapuq amal ibadah te niki ngadu ilmu-ilmu pengetahuan. Nah, kemudian lanjutan daripada kajian te leq malam mangkin tentang amalan daripada kalimah syahadat niki, tiang lanjutan ye sekeciq akeqne sempurna pemahaman te leq dalam agamante sehingga molah ite pada ngamalang ye. Wah tebicara si pertama amalum bil arkan, amalan syahadat si pertama niki adalah bersuci sebagaimana yang disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yaqbalullahu salatu ahadikum illa bit tahur." Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak pernah menerima salah seorang salat di antara kalian illa bit tahur, melainkan kalian itu dalam kondisi suci. Nah, niki si pertama konsekuensina si perlu ta amalah apabila telah berikrar mengucapkan dua kalimah syahadat. Wasani, kemudian amalan si kedua zahir daripada ucapan dua kalimah syahadat niki as-salatul mafrudah. Apa maknana as-salatul mafrudah? Daq kali tetinggalan angkunta si pada gawe ibadah sembahyang menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama sekali sembahyang si lima waktu. Nah, niki ya si wajibang nita si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa angkat petunjuk keterangan dalam Al-Quran manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fa idzat ma'nantum fa aqimus salat, innas salata kanat 'alal mu'minina kitabam mauquta." Apa maknana? Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman dalam Al-Quran, "Fa idzat ma'nantum fa aqimus salat." Maka apabila kalian sudah merasa tenang, nyaman, dan damai, fa aqimus salat, maka hendaklah kalian mendirikan ibadah salat. Innas salata kanat 'alal mu'minina kitabam mauquta. Karena sesungguhnya ibadah salat itu adalah merupakan kewajiban atas setiap orang yang beriman, baik laki-laki maupun perempuan, kitabam mauquta, telah ditentukan waktunya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan niki dalil petunjukna leq dalam Al-Quran manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pun ndeq naraq alasanta sebagai orang Islam untuk ninggalang kewajiban tugas penghambaanta si beribadah lain lemaq nyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi waktu-waktu salat si lima niki wah tentuangna si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Secara pekih beda-beda waktuna badaq nita si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun secara ilmu tasawuf niki tentuna masing-masing ibadah sembahyang si lima waktu niki sebagai menunjuk kenyataan apa si araq leq dalam dirita si jari manusia. Artina apa? Kewajiban-kewajiban ibadah salat si gawe niki ite nyata kenyataan waktu si araq leq dalam dirita sendiri niki. Sehingga pebasan Nabinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam leq dalam sunnahna, dalam hadisna, "Almarhumatum bil waqti." Segala-galanya itu termasuk ibadah sembahyang itu tentuna memiliki waktu-waktu, kenyataan waktu tertentu. Nah, niki si jelasang nita baik si Allah Subhanahu wa Ta'ala maupun si Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mbe contona, yang pun araq keterangan petunjukna leq dalam ilmun agaman, ilmun Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki tata'ayyanus salat. Apa makna tata'ayyanus salat? Makna tata'ayyanus salat niki adalah kenyataan-kenyataan daripada waktu sembahyang. Niki maknana. Mbe ya si pertama niki sembahyang subuh adalah kenyataan rahasia si araq leq dalam dirita. Nah, ino ya. Kenyataanna ibadah salat subuh sita pada gawe niki, Bapak Ibu sekalian, itu merupakan kenyataan rahasia si araq leq dalam dirita. Apa sebab? Karena sembahyang subuh si wajibang ni tenggawe ya si Allah Subhanahu wa Ta'ala niki dua rakaat, itu merupakan antara rahasia insan dan rahasia Allah. Ha? Araq dua rahasia tono. Pertama rahasianta si jari manusia, kedua rahasia Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pok sembahyang subuh niki jadi jaminan, jadi garansi keselamatan seorang hamba di alam akhirat. Apa kat dalilna dalam hadis? Nabinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shallal bardaini dakhalal jannah." Barang siapa selalu menjaga sembahyang subuhnya itu, dakhalal jannah, maka dia dipastikan akan masuk ke dalam surga. No. Nah, niki sebutna waktu subuh si Nabinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sebab? Waktu paling berat leq ite siq jari manusia. Bahkan dengan si munafik nang Nabinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waktu si paling berat gina laksanayang niki adalah sembahyang subuh kanca sembahyang isya. Arongkat petunjukna, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Asqalus salat alal munafiqin as-subhi wal isya'i." Dua waktu sembahyang si berat isina gawe ie tengelaksanayang ie si dengan si munafik sino nang Nabinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-subhi wal isya'i. Pertama sembahyang subuh, kedua sembahyang isya. No. Artina apa? Lamun tibuk berat gawe ie dua sembahyang niki, maka cap ni te dengan munafik si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kehati-hati. Tene tau ukuran sempurnana keimanan te selaku seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manakala nebau sita istiqomah, konsisten, uras kelemaq niki gawe sembahyang subuh, sengaq ie berat sembahyang subuh niki sida. Tono taoq tengantok, tono taoq tenyetan, segala-galane beq tempuh tono. Yang puasaq sembahyang subuh niki piaqne jadi jaminan keselamatan te gin tame surga si Nabinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi sembahyang subuh niki kenyataan rahasia leq ida hino. Karena antara ita bareng Allah araq rahasia tono. Allah Subhanahu wa Ta'ala jelasang leq dalam firman-Na dalam hadis qudsi, "Al-insanu sirri wa ana sirrahu." Manusia sino adalah rahasiangku, dan aku sendiri adalah rahasia bagi manusia. No, kerahasiaan antara ita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laun tepeta ilmuna, mbe rahasia Allah leq ita, mbe rahasia ita leq Allah, kan? Niki dalilne doang araq. Leq dalam hadis qudsi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki ya, ampuqne dua rakaat, isiqne merintah ita wajib gawe ie baik si Allah melalui Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kenyataan rahasia manusia dengan rahasianya Allah. Nah, niki ya. Lamun leq ilmu pekih niki, ampuqne dua rakaat, isine nyuruh ite gawe ie. Sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala salat subuh niki, karena idup te si selama 24 jam niki terdiri daripada siang dan malam. Ino ya. Sopoq rakaat niki kenyataan idup te si 12 jam kenjelo, rakaat si kedua niki kenyataan idup te si 12 jam kemalemne. Jadi aspek hidup te si 24 jam niki ne tetap leq dalam lingkaran ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ino ya. Ino ya ite jadi manusia niki, Bapak Ibu sekalian, akeq ne jadi perhatian te. Nah, niki isi syahadat si kedua. Nah, terus kemudian waktu si kedua niki salatuz zuhri. Sembahyang zuhur itu adalah kenyataan nyawa si araq leq ite kino. No, eh? Nggih. Kenyataan nyawante sino salat zuhur niki. Apa maknane? Zuhur niki maknane zahir atau nyata. Ke, kene pedas no ya. Nyatane bahwa manusia niki bedoe nyawa dalam diriqne, nampak leq gerak-gerik dalam hidupne. Nah, gerak-gerik te niki dalam hidup te niki adalah sebab araqne nyawa, dan nyawa niki adalah sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. No. Apa angkat dalilne dalam Al-Quran? Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni khaliqum basaran min salsal min hama'im masnun. Fa iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Fasajadal malaikatu kulluhum ajma'un illa iblis aba ayyakuna ma'as sajidin." Nah, niki petunjukne bahwa nyawan te niki hakikat daripada sifat Allah Ta'ala. Nyata gerak gerik dalam gerak gerik dalam hidup te niki. Ini sebagai bukti yang pok sembahyang zohor niki kenyataan nyawa. Arti zohor niki adalah nyata. Bangkun nyatane bergerak ite dalam hidup te niki. Berfungsi dua penggitaq te, berfungsi dua telingan te, selapuq organ awak te niki bergerak. Karena apa? Dengan sebab adanya nyawa. Nyawa niki merupakan sifat Allah no. Apa kat maknane? Leq dalam ayat suci Al-Quran, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah berfirman kepada seluruh para malaikatnya, "Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni khaliqum basaran." Dan ingatlah ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman kepada seluruh para malaikatnya, firman Allah, "Inni khaliqum basaran min salsal min hama'im masnun." Wahai malaikat, sungguhnya aku punya keinginan, nah Allah Subhanahu wa Ta'ala, melengku miaq manusia asal lumpur hitam campur ampan lalat. Nah niki. Fa iza sawaituhu, apabila wah jari postur awakne siku miaq ia asal tanaq liat niki nang Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa nafakhtu fihi mir ruhi, lalu aku masukkan ke dalam jasad itu sifatku adalah ruh ciptaanku, no. Faqa'u lahu sajidin, maka kuperintahkan kepada kalian untuk bersujud di hadapannya. Fasajadal malaikatu kulluhum ajma'in. Selapuq para malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala serentak sujud di hadapan Adam alaihissalam. Illa iblis aba ayyakuna ma'as sajidin. Kecuali setan iblis yang ndeq ne mele sujud, sekalipun Allah Ta'ala merintah ia, enggan ia sujud tone. Nah, kutika ne enggan males mele sujud padahal Allah merintah ia, tegurne malak sida-sida Allah. Apa kat manik Allah negur iblis sing ndeq ne mele sujud niki, "Ya mal'un, mam mana'aka alla tasjuda iza amartuka?" Eh makhluk terkutuk, eh makhluk si sempataqku, nah Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Mam mana'aka alla tasjuda iza amartuka?" Apa sebabne kan me bekeh lalo ndeq me mele sujud, aku neneq meq nyuruh ente ne, nongkat manik Allah gitaq ya. Qala, jawabinne Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ana khairum minhu, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." No, dialogne, pembicaraan Allah bareng iblis niki, siangkun tiwalne bekeh ngelawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pelajaran leq ite, mun araq ite girang bekeh ngaji sembahyang, iblis wah ino ake de pedas no, iya. Sengaq ie pen watak ino, no, ne, watak ino. Watakne iblis niki, ndeq mele patuh, ndeq mele taat uleqne aning Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemun araq manusia ngendoang kune, potonganne manusia, hakikatne iblis no, ha, no. Kena wadiq te ne, ha? Mun teturut watak sing ngendoang kune, ya wah ino, ne. Cuman potongan penampilanne manusia, cuman isine adalah iblis no. Si bekeh, ndeq ne mele beribadah uleqne aning Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ana khairum minhu." Aku jauh lebih mulia, lebih bagusan daripada Adam. "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Angkun mulia bagusku, aku piaq de langan cahaya, Adam piaq de langan tanaq, ndeq ne cocok cahaya gin sujud leq tanaq no. Akhirne pangkat manik Allah, "Fakhruj minha wa innaka rajim." Mun ngeni bancal bekeh me kunyuran te, darsit langan sorgang kutini, ha? Sampai jelo kiamat ku laknat anteno. Nongkat manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pun ndeq nemu ampunan iblis nida. Karena apa? Dosane muncul langan keangkuhan dit kesombongan. Beda kance Nabi Adam. Dosane ite jadi anak Adam niki sok ndaq naraq sifat sombong, sifat angkuh, ngumbe pun lueq dosa salaqte, tetep temu ampunan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. No toq bedane kecekine toq bedane. Timaqne pade-pade dosa, cuman sumber dosane toq bedane. Lamun iblis, sifat ego sombongne muncul tono, sehingga tetep sampai jelo kiamat ndeq nemu ampunan dit hidayah Allah. Angkan gine kekel leq dalam neraka. Ye mpoqne sibuk mete kelompok di atas dunia, akhirne araq nangketin ye leq dalam neraka. No, hati-hati te terus sine. Badaq nite siq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalam Al-Qur'an. Apa angkat firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya bani Adam, la yaftinannakumus syaitan kama akhraja abawaikum minal jannah." Wahai seluruh keturunan anak Adam, kupesan nida pada nang Allah Ta'ala kita ita, ndaq sekali sida sino bau terpedaya, tertipu oleh setan iblis alaihi laknat. Sing ampun sugul inaq amaq papuq baloq dan Nabi Adam kanca Siti Hawa langan sorga, gara-gara iblis nipu ya. Kida ndaq no. Ha? Neneq ngeno ita ni mesen ita dalam Al-Qur'an. Ya ngumbe, ya ngangen ita siq Allah Subhanahu wa Ta'ala sine, no, ha? Luar biasa sine ngangen ita neneq ta. Cuman masalahne kareng ita sendiri ngumbe kine kangen ta ke diriq ta tonde, no, ha? Kembe dengan sing ngangen diriqne, korbanangne waktune, sempatangne diriqne, korbanangne harta bendane, sokne untuk agaman Allah, no dengan ngangen diriqne aranne hino. Kangenne diqne gin nyalaq, gin tame neraka, sehingga sok naraq peluangne untuk beribadah, untuk menuntut ilmu, untuk beramal, sendeqne sia-siayang ye peluang sino. Anggapne kesempatan terakhir dalam hidupne. Keh ngajin te kelem sine, sang ngaji terakhir de pada ini, sang tenguburang pejemaq sulit no kan? No. Sehingga ndeqne sia-siayang ye ino. Be, Nabi ente sebebase ndah niki, ya. Jadi, nengenoi siq pada njuk perangenan, Kak. Ngene basan Nabi ente dalam hadis Sidina Umar radhiyallahu anhu leq kitab hadis Arba'in sino. Apa angkat manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza amsaita fala tantaziris sabah, wa idza asbahta fala tantaziril masa." Eh umatku, lamune icanin sida pada umur siq Allah Ta'ala sampai sore, dendeq de berharap idup de sampai subuh. No. Nah, ini ajaran ini, sunnah ini, kan? "Wa idza asbahta fala tantaziril masa." Sebalikne, lamune beng ide idup malik sampai subuh siq Allah Ta'ala, dendeq de berharap idup sampai sore. No. Tujuan apa? Akhirne ndaqne kosong waktu idup siq beng ite siq Allah no, akhirne berisi isiq ibadah. No, kenang ni no. Kemenang no perasaan te, perangenan te, ndeq lagi sia-sia siq 24 jam niki, araq doang isiq tengisi ya. Mun ndeq tebedagang leq peken sambil zikir, membaca selawat, mun ndeq tenajuk nalet jagung sambil istighfar aning Allah no. Pokokne berisi doang ya. Ha? Ndeqne kosong ino. No, ino jagaqne siq Nabi ente Muhammad sallallahu alaihi wasallam leq ite. Hadis ni sahih daripada Sayyidina Umar radhiyallahu an. Keh niki ya kenyataan sembahyang Zohor leq awak de, kenyataan nyawe sino. Arti Zohor niki nyate. Lembe toq ne nyate, gerak-gerik zahir dan batin te. Ye ngumbe ampoq teto bergerak zahir batin, karena masih araq ne nyawe. Kemumpung ne masih araq nyawe, bergerak de untuk ngaji, bergerak de untuk ibadah, bergerak de untuk berzikir kepada Allah. No. Sehingga entong ne nyawe ne cuma ndaq tadah terus kan de. Kayaknya ya, kesempatan idup te seraq sekali niki, nah niki ya, isine syahadat ni lamun tekaji sesungguhne. Angkaq lamun tiang gitaq, baik dalam beberapa keterangan ulama, keterangan Al-Quran, keterangan hadis Nabi te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesungguhne selapuq perintah amal ibadah siq suruq ite siq Allah demi kepentingan te sendiri. Ndaraq sangkut pautne bareng Neneq ini sembahyang te. Ndaraq sangkut pautne bareng Allah Taala, angkun te siq pade rajin ngaji kine. Ite ndeq tepacu, ite be selacur. Allah Taala tetep jari Neneq no, ha? Ndaq kene parangan gara-gara ite mentelah ngaji sembahyang, mondok jari Neneq ndeq nengenao, ha? Ite selacur ke. Nah, niki ampun suruq ite Allah Subhanahu wa Taala kepentingan leq ite sendiri. Mbe ndaq ye kepentingan secara zahir, ite jari manusia syariat niki ketaman isiq dose, no, ha? Kangkung ngenang ketaman isiq dose, besok nemeleng pemeleng te selapuq anggota awak te niki terlibat no gawe dose. Todok te muli gawe dose bekerante base siq ndeq-ndeq. Telingan te muli gawe dose dengerang siq ndeq-ndeq. Idung te muli gawe dose ngambuq siq ndeq-ndeq. Iman te muli gawe dose naen te bahkan syahwat te coba ke. Yang pok manusia ketaman isiq dose. Sok nemeleng mate, sok tesadar. Apabila tuah tindoq penem niki, nah baru dituntas. Selesai wah organ awak niki gawe dose. Nah, ngumbe isiq te, akhirne buai dose-dose siq muncul di dalam organ awak te niki, sembahyang no de jaga. Sembahyang niki jaga ya no. Ino beng ni te solusi jalan keluar siq Nabi te Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga rata-rata ite ketaman dose, dah ku inget kongkat ku dah manusia syariat. Mun manusia hakikat haram no berdose. Ndaq ke parangan manusia berdose penghinaan leq Nabi te bareng Neneq ino hakikat. Dah kulun de ketu. Ne bejulu aji julu, ha? Ke? Deman sampai itu ilmu nde masih. Ne bedengerang julu. Ke manusia syariat niki ketaman siq dose. Nah, timaq neluiq kena dose dalam organ awak te niki mudah cara te bersiang ya. Jagaq perhatiang ibadah sembahyang te niki. Ne basan Nabi te Muhammad sallallahu alaihi wasallam leq dalam hadis sahih tipaq sahabatne Sidina Umar radhiyallahu an. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lau anna nahran bibabi ahadikum." Eh sahabatku, eh umatku, ku ketoan side, andaikan ne araq sungai kopoq ngalir leq julun lawang balende. Yaghtasilu fi kulli yaumin khamsu marrat. Ampoq de mandi leq kokoq sino lime kali sejelo sekelem. Hal yabqa min daranihi syai'? Araq ke kotoran bareng daki ngenteng leq awak de sekeciq pun? No. Nabi te beketoan niki, ngenoq pare sahabatne. Gambaran ni te siq Nabi te, sembahyang te siq lime waktu niki, mere gambaran araq kokoq siq ngalir siq jernih airne leq julun lawang balen te kan. Ini logika siq sederhana luar biasa ini langan Nabi te Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaghtasilu fi kulli yaumin khamsu marrat. Ampoq de mandi di dale kokoq sino lime kali sejelo sekelem de mandi. Hal yabqa min daranihi syai'? Araq ke langan kotoran bareng daki ngenteng leq awak de? Qalu, sebagian sahabat jawabin Nabi te Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa jawaban sahabat? La yabqa min daranihi syai' ya Rasulullah. Mun ngeno angkun kami pade mandi lime kali sejelo sekelem, bendeq naraq solangan kotoran bareng daki sedikit pun leq awak kami ya Rasulullah. No, jawaban sahabat. Kaya ngeno jawaban sahabat niki, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, langsung Nabi te Muhammad ngelanjutang hadisne terus. Apa base manik Nabi te Muhammad? Fadzalika masalus salawatil khamsi yamhullahu bihinnal khataya. Mandi lime kali sejelo sekelem sino gambaran sembahyang perdu siq lime waktu siq gawe de sejelo sekelem. Mune tepat, mune bagus, mune kena isiq de gawe ya, yamhullahu bihinnal khataya. Allah Subhanahu wa Ta'ala menghapus, mengampuni seluruh dosa-dosa salaqde zahir dan batin no, kan? Ke luar biasa ne. Nih, karena merongkat tiang sengoneh, ite rata-rata manusia syariat ketaman isi dosa, oleh karena itu perhatian pelebur penghapus dosa kine. Mbe pelebur penghapus dosa? Sembahyang siq lima waktu kine no. Mbe carande merhatiang ie, guruang ilmune, ampoq maksimalang terus isiq tenggawe ie no. Mule enggaqne, ndi? Ndeq temegawe ore-ore ndeq, guruang ilmune, ngumbe caran pakeqne tepat isiq temegawe, terus lamun wah tetoq ilmune niki maksimalang terus waktune hino ngono, dijaga terus waktune ke no kenangne niki. Nah, ie ne isine syahadat ino. Kamu nde mele ne berisi ongkatde siq pade nyadat ngenang asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amalang ine, pertama jaga kesuciande hino, ha. Suci secara peki, ndaq kali de kena hadas isiq najis, sengaq ake tetep berhubungan dengan Allah. No. Suci secara tarek, secara ilmu usul, ndaq kali de gawe kesyirikan aning Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suci secara ilmu tarekat, jaga selapuq anggota awakte, ndaq kali ne terlibat gawe dosa. No, ha? Suci secara hakikat, no, iktikad dalam rohaninde sino, ndaq kali naraq anggepande bahwa ide ngaji, ide sembahyang, ide zikir, ndaq. Sediq ie perasaan-perasaan sing doang kune, timaq de ngaji kine, ha? Ndaq anggep dide ngaji, kide pedas no, ye, ke no. Sing hakikat, pun hakikat asline, ino ye. Ngasi sugul-sugul bejulu no, sepahan doang, mitasi doang ino, ha? Kide pedas no, ye. Asline 24 karat ino asli, kide pedas no ino. Ke mudah-mudahan sengaq bagian rasa ino. Nde, bagian rasa, rasa yang tiada terasa, rasa mencari rasa, rasa tenggelam dalam rasa no. Nah, ini aran ilmu ke no. Ilmu rasa aranne sine no. Apa rasaqte kehadiran Tuhan dalam dirite no. Bembe ye kejep matante ine ke? Ngoneq dah protokol denger ongkatku siq badaq ide. Wah, denger kiang ye. Pire kene kejep pemelengde pade ine? Keno, araq rasane? Ndaraq. Ye ngumbe pun ndaraq rasane? Karena hadirne iradat Allah leq kejep ino tano. Neneq epen mele, ye ngejepang, ye pun ndeq terase keno. Coba ide epen mele ka? No, terase no, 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 terase ye keno. Beda ye ine. Nah, nang no ngaji no. Nang no sembahyang no kite nikmat. Ndeq kite kecik-kecik mangkelan, ha? No, ndeq. Nang no ke ngaji, ibadah, zikir, ngadu rase, dendeq ngadu mele kajuman ite laun. Ha? Coba kita imem, sin jauq ide sembahyang mun ngadu mele, mele-melene beragol lintan sine beragol ke no, no, ha? Ke ndeq nonjol-nonjolan agolne terus sine. Akhirne Allah Taala si patutne sembah, mbeh gene taoqne coba keno, ha? Ye nyembah agolne lonto ke. Ye ngumbe ampoq nang no, ye ngadu mele, ndeq ne ngadu rase keno. No paraq te, lamun te ngadu mele, cenderung girang tekajuman. Ye pernah no kat manik Allah, "Fa iza qara'tal Qur'an fasta'iz billah. Fa iza qara'tumul Qur'an fasta'iz billah." Lamun dem baca ayat suci Al-Qur'an, ndaq lupa ngendeng pemeliharaan leq Allah julu. Sai kenangne si manik Allah sine dengan si jeneng-jeneng suare nine kenangne ino. Mun ite maraq suare lepangne, apa tebangga ya? Gelontongan be ya, ndeq tegi tao kajuman dah. Besuaran tadi kerem potongan ini kan. No. No dengan si jeneng-jeneng suarene kenaq insyaallah taala no. Sehingga bareh cenderung mendengerin dengan suarene agolne lonto. Nenejak dengan nyembah neneq, daku kenyataan nenejak dengan nyembah agol. Kan sembahyang licik jarine ino. No, ha? Ye sembahyang daku licik ke no. Apik-apik jari ine. Nah, ine ye perlu nte Ngaji agak bergeser kedaleman kecik kaq. Akhirne semakin bersih amaliah te, akhirne semakin bersih ilmu te niki. Jadi geret ie bedalem sekecik ngeno, ha. Ke mudah-mudahan sine. Nah, ino ye, akhir debu manto ye, la haula wala quwata illa billah. No, ha? Nebu penggitan, mendarah mendaging sino. Kehino ye, amalanne si pertame berisi sesahadat ni dah. Sengaq, lamun wah berisi sahadat, pakoq todok ini terus. Pakoq todok doah terus jere de tomuni wah terus ke. Pengkat Imam Ali karramallahu wajhah. Man arafallah kalla lisanuhu. Sai-sai manusia sok nuah pedas sine nandaq neneqne, pakoq todokne, no. No tandan dengan noq neneq, jere ye muni ke. Sai najung, sai necelaq, ben neneq doang tono dengan idah, no. Mune masih iraq nyenyelaq-nyenyelaq ngangajung, ndeq neman pedas no neneq, ino. Ye no aranne, sipin aran jembe no karan ngeno no. Apa pedas sangka? Nah, ini ilmu nah kedung berisi syahadat no, hebat, ida, no, ndi? Hebat, ini terus ke kide pedas bareng-bareng no, ya. Terus si kedua, jaga sembahyang si lima no. Sengaq keburu kenyataan araq leq diriq te sino. No, ndeq, ino tasawuf ne ino. Lamun ne, ino kenyataan waktu, beda kenyataan rekaat, beda ya. Lamun kenyataan rekaat, zohor si empat rekaat sino, kenyataan empat tangke leq awak manusia. Mbe empat tangke? Due ime bareng due nae no. Sai-sai ninggalang waktu zohor, nyedi imene, nyedi naene, gine ngesot mete sepat eraq ini. Keno. Kenyataan waktu aran rekaat aran ino. Lamun ongkat ku sengone, kenyataan waktu di jamaq beda-beda ya. Ke. Ye mpun selapuqne diriq te taoqne almarhum atum bil wakti. Waktu kino le diriq te taoqne ndeqne le jam, ndeqne dengan ngebang bepen, ndeq le diriq de no. No basan Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke. Mbe kenyataan rekaat si kedue? Sembahyang asar, empat rekaatne. Kenyataan ape sino? Empat jihat leq padang mahsyar ino. Julu, mudi, kiri, kanan. Sai-sai ninggalang sembahyang asar, gine kepusaq wah. Ndeq taoq andangne mete syafaat Nabinte Nabi Muhammad. No. Bani keninggalang ye mun tepaham leq waktu ni dengan. Cuma ndeq tepaham ampoq tesemele ine. Ampoq tesemele-mele, ampoq tepaya-payayan. Mun tepaya sembahyang gaweq te, mun ndeq tepaya ndeq, no. Karena ndeq tepaham ino, ke dengan si paham takut ye ninggalang ye, sehingga akibatne dahsyat lalu gine terima leq padang mahsyar ke. Ye ampoq tengaji, geli ye care. Nah, geli care ilmu sino, ake tebu mahamin ye kalakal sekeciq doang. Sang ndeq nebu lueq mengkunan sekeciq, mene-mene kecik ke, mere gambar ujan no ke. Sang ndeq tebu berembo-embo, mene-mene tampes-tampesne bejeng kena ite juluq ke. Aku nyat semasih rasane kan? No, nengeno be juluq. Ke niki ye. Ake te bareng-bareng mahamin ye isine syahadat niki. No. Ye hebat sebenarne sembahyang, no. Apa itu sembah, apa itu yang? Sehingga gabung dengan sembahyang sesuai siq Al-Quran, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Sembahlah Tuhanmu sampai mate, no. Sembah ngene. Ndeq nang solatlah Tuhanmu, daraq dait-Ku terjemahanne ngeno. Ha, ndeq. Wa'bud rabbaka, sembahlah Tuhanmu. Ndeq nang solatlah Tuhanmu, ndeq nang ngeno. Ke. Kan kanak-kanak ni sok ngeno-ngeno kan. Ye ngatur penampilanne keciaranne ino. Ha? Ngeno ndeq. Ke, ndeq. Ha, ini ya. Laguq ite ndaq. Ini wah ye bahasa Quran ini. Wa'bud rabbaka, sembahlah Tuhanmu. Ke. No, ndeq. Ulama ngeromboq ye ngenang yang sembahyang ke. Mun ngenang sembah, pasrah zahir dan batin di hadapan Allah, no sembah ino. Tenyerah diq te total uleqne aning Allah Taala luar dalem, ine sembah. Mun ngenang yang, akeqne tepat, ndaq ndeq gaweq yang 13. Saiq niat, due butang, telu takbir, empat baca Fatihah, lime ruku, enem iktidal, pituq sujud, baluq duduk antare due sujud, siwaq petokolan tahiyat akhir, 10 bacaan tahiyat akhir, 11 bacaan selawat tipaq Nabi, 12 salam, 13 tertib kance tumakninah, ino yang ino. Ndaq tinggalang yang 13, mun de pade nyembah ke. Mun araq ketinggalan salah sopoq siq 13 niki, amdan kana au sahwan, sengaja ide ninggalang ie, atau karena ide lupa, batalat sholatuha, sede sembahyang dino, ulaq ide ulang sembah no, ke. Ndeq kanggo tetinggalang no. Ie mpoq nang sembahyang no. Kan dua kalimat ni no. Dua kata kerja dalam satu kalimat. Pertama kata sembah, kedua kata yang no. Ha? Ine pekih julu ndaq. Tasopne nyendeq nengene. Dan ie ine. Daq ine bejulu kah. Ine wah kapasitas ilmu nde. Ine bondem belie. Ine de belanjain ngeno. Cara ente ngeno. Kangkung bontem belie, kangkung no bekelorang, ngeno, eh? Ngeno. Lalu dan sitoqan beli empaq ino. Nah, ngeno cara ente ngaji, kan? No. Yang penting naraq mauq te kah? Yang penting naraq mauq te setiap te hadir bermajelis niki, ndaq ne kosong lalo. Naraq mene-mene saiq, saiq, saiq sekelem meresap leq dalem aten te ngeno. Ke, mpun setaun de ngaji 360 saiq-saiq ino kah? 360 muq ilmu. Mun taun, 2 taun kah, pedasang ke 700 lebih, kan alim de ke semendaq waine. No, eh? Alim de ke semendaq waine, no, eh? Gelis ke pemondok nambah daite, ha, ngeno, deh. De becat be alim ke ngeno, eh? Wah, manggelan wai dapte ne ngeno, deh. Ke ngeno de alim be ke semendaq. Ke, insyaallah, mudah-mudahan. Nah, niki ya, keterangan-keterangan petunjukne luar biasa sebenarne, ke. Lamun taji, angkan pesuruq perintah neneq te bareng perintah Nabi te Muhammad niki ndaraq sia-sia sebenarne dah. Ine masih tengaji ya, itean kecik, ndeq teman bedalem gati. Lalu lamun dah lengkap ine, siliq maniki pahamin te penjelasan satu persatu, beruq ne taek ilmune tipaq sembahyang pade zat, sembahyang pade sifat, sembahyang pade asma, sembahyang pade af'al, ngene. Eh? Enggak letak tekan zat sembahyang, sifat sembahyang, asma sembahyang, af'al sembahyang. Ino dang taoq ta? Ndeq tetaoq ye sembahyang pade zat ape ino? Sembahyang pade sifat ape ino? Kene. Sehingga enggak ne hubungan langsung antara hamba dengan Tuhan sembahyang ine. Nabi te sendiri nyatayang ya, "Fa idza shalla ahadukum fa innahu yunaji rabbah." Apabila ada salah seorang di antara kalian mengerjakan ibadah sembahyang, fa innahu, maka sesungguhnya yunaji rabbah, ide berhubungan secara langsung bareng neneq de tanpa perantara hino. Kene, ya pun salang keto-keto ini sembahyang no. Wah neneq nyembah ite, wah ite nyembah ye, ngeno kuni dah. Kene, ke. Mudah mah minong katu niki. Kafir de ke semendaq waine. No, ke. Nah, kafir-kafir cara ini ngeno de. Nah, ini dengan sitoqan ilmune laun sine dah. Ngeno dah. Lolosang bejulukan. Sehingga akal de wajib de sedu longkat ini suarne. No. Wajib de sedu yuk. Masa neneq nyembah ite? Mesti ni ite gi nyembah ye. Kan ngeno kan dino, ha? Gini sedu akal de ini. Ha. Wah, no, ha. Nde, kaki de pedas, no, ya. Adeng-adeng dah, adeng-adeng dah. Ke, ide si pade bedengar, dendeq lemaq miaq kesimpulan, leq ongkat si nyeleneh-nyeleneh ino, dit ndaq deman suuzon, ha? Deh, ndaq naraq anggepan de si pelih, di dendeq nyimpulang pribadi ndaq, ngene, ndaq ngeno-ngeno, ha? Ji juluq ye, ngeno, ha? Ji juluq ye, ngeno. Ndaq, mbis bau siq te bisiq, terimaq ngeno caran te. Agak dengan ilmune agak nyeleneh-nyeleneh kecik, ngeno, ha? Ilmune agak nyeleneh-nyeleneh kecik ke. Al-Qari kharijun alal aqli, sugul ie langan akal-akal sehat te kan, no, pasti sugulan akal sehat te. Sebenarne ino si sejatine. Dagine laun te jika adeng-adeng bejulu sok ndaq demen mate, insyaallah ndeh, ha? Nah, ini jaga-jagane bagus. Kan iko kan. Oh, inah Nadir ino. Besene bese Nadir, nah. Syarat Nadir niki araq agak ganjal, ye. Agak ndeq nerima syakal, tak kira pedas, no, ye ke, no. Nah, tene membutuhkan penjelasan illa li ahlihi, leq dengan si spesialisne, ke ngeno, eh. Ndaq kene sembarang barang beketuan, timaq status tuan guru ndaq, eh. Gitaq julu posisine ngeno. Ampoq de beketuan, ampoq de ngusul ndaq. Ndaq sembarang barang julu. Apik-apik care gine. Ndeq, aran jelain model dengan ide mere gambar te si berwatno ke. Lamun penyakit dalem, pete ahli internes dokter no. Ahli penyakit dalem no. Nerontok-rontok bongkor te, taoqne masalah di dalem ide no. Nah, karena ahli ye ino, ngeno. Ndaq sembarang barang bedokter laun, salah kapsul overdosis, mate dengan nemu kan ngeno, ha? Kan. Nah, ngeno masih ilmu ndak dah. Peta ya, yang pengenal kat manik Allah, fas'alu ahla, no. Araq kata-kata ahli to, no. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Mun pada beketuan, beketuan leq ahline, ahli zikir, ahli ilmu no kenang neka. In kuntum la ta'lamun, lamun ndeq deman bau mahamin ye. Ingetang dah, peta ahli nelun, model-model ilmu sinen dah, ndaq sembarang barang beketuan, timaq statusne jadi tuan guru, jadi guru, ndeq selapuq tuan guru, beangne si Allah Subhanahu wa Ta'ala. No, dah. Nah, ini ya, akeq naraq jadi bahan pemikiran te. Tengaji sambil mikir, akeq temu ilmu ma'az zikir, ndeq temu ilmu ma'al kibir. No, pedas side. Seru ini, mirip, kadaku beda. No. Ilmu ma'az zikir, semakin tengaji, semakin mantep rohani ente, semakin tawadu ite, semakin tajep ate ente inget tipaq neneq no. Ino ilmu ma'az zikir. Lamun ilmu ma'al kibir, semakin ngaji, semakin malas ibadah, semakin serono sombong idupne. Apik cara ini, ha? No. Ha? Pada-pada ilmu doang, no. Laguq campuranne beda, kan? Campuranne beda. Timaqne pada-pada aiq, araq campur gula, araq campur racun. Nah, ngono modelne. Kena, nah, apik-apik cara. Kan iki ya, pemahaman-pemahamanne tentang isi syahadat no. Asai tebicara kelemne sembahyang doang ke sejam lebih no. Mun temele ngaji, karena ndeq teman bicara ye puasa masih sembahyang doang tebicara neka. Ite masih mete posisine ndeq, ha? Ndeq keman badaq ite masih ndaq ne. Mbe waktu Isya nengke leq awak de ne. Ke jemaq subuh ne mbe waktu subuh leq awak de. No, ha? Ndeq keman badaq ite masih ne ke pedas no, ya. Ke ndeq adeng-adeng julu. Ikan teperlu no, ya, tanggung jawab te laun leq adepan Allah Taala. Kuku tikaq necek waktu-waktu si gawe te si Allah Taala pribadi te. Tao kite jawab ya, one to protokol leq ya Allah, one to protokol leq ya Allah, akeq taman. Ndaq kanggep ndeq te bertanggung jawab ilmu sine wa kana hujjatullah ala ibnu Adam manik Nabi ente. Selapuq ilmu-ilmu ente niki gin te pertanggung jawabang leq adepan Allah Subhanahu wa Ta'ala nung. Nengeno site semakin te laeq ngaji, semakin berat idapne, semakin bejan ie, semakin dia kena sembahyang tidak. Ndaraq to tekena jamaq. No. Nengeno ya, ya. Ke, eh? Tapi te sembahyang dan jangan kena sembahyang ini. Ngeno deh, ha? Ke. Laguq mun tengaji julu, ne kena julu. Lu nak menah taek tipaq puncakne, jerai kena sembahyang ne wah ke, ha? No, deh. Insyaallah lu tepeta ya. Ada kan julu ke. Nah, ngono cara tengaji dengan ide. Ini mina kena doang sembahyang. Nah, no. Nah, jangan ndak ne kena sembahyang ini. Ke ngeno. Kepikiran, ha? Ndi ndak ne kena masuk keri. Ke insyaallah ndak. Pikiran gati ya gini, ha? Ngeno ndak. Pikiran ya. Mereka gambar ni mincer otak de. Jadi main pedam, apa langan kumuk kepeng ini. Nah, ngeno. Ha? Nah, ngeno ndak. Apa de gawe akedemu pekepeng ini. Nah, ngeno. Ke, insyaallah mudah-mudahan sini. Nah, begaq pikiran te pada ngaji ngeno, ha? Memang basa-basa leq ilmu nde sini, bueq basa nadir doang ni. Ndeq doang araq tuan guru denger-denger ni ongkat ne bebasa. Ha, kita pedas no, iya kan? Dit ndeq naraq ngeno ongkat bebasa ndah. Tengaji sampai ndaq tetao. Tenggaweq sembahyang sampai ndaq nekenaq, no. Silah te sembahyang sampai neneq karangan nyembah ite, no. Ke. Kita pedas, no, iya. Daraq tuan guru ngene ongkat nemu ni, ngeno, kan. Laguq kan, kadang-kadang apik-apik, nah. Aku, mun ngene ongkatku badaq side, insyaallah, sampai hadapan Allah ku tanggung jawab le ongkatku. Mungkin ande kah kadus kepala le ndeq, sampai hadapan Allah ku tanggung jawabang ya sini, ha. Ande, kede pedas no, iya, ke ngeno. Nah, aku ada ngadang dah. Mun bagian berat lalu semikiran ya, dendeq piaq ya angen. Ha? Cuman angenang ya. Daku ndaq piaq ya, ndaq piaq ya angen, angenang gati ya. Ndaq piaq ya angen beda, kencem ya angen, bareng angenang beda ya gini. Ha? No, ndeq. Mun de piaq ya angen, otak de beneng ya. Selah kalah tipaq de jemaq terus. Ha, ngeno de miring sarap de laun ke. Ha? No, tekek-tekek de di de. Cuman angenang ya. Mun de angenang ya, otomatis beleq melet de gino ya gino. Gantungang de di de Allah Taala terus tano, neneq kaji, beng aku mahamin ya ilmu de ini. Ha, no, ha? Sengaq ite subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Maha suci side ya Allah, la ilma lana, aku kini ndaraq ilmungku, illa ma 'allamtana. Ampoq naraq sekeciq-sekeciq, side pen ilmu sini ajar de ku no. Ha? Itu tipaq. Itu tipaq dah. Ya, sepen ilmu dang tipaq no, ha? Bingung doang. Semakin tengaji, semakin bingung. Ini sih semakin hebat sebenarnya, no. Ha? No, ndak. Dah ku tahu cara. Angenang, apa namanya? Dendeq piaq ya angen, angenang ya. Ngono ndak? Ingetang gati ne. Insyaallah. Kan iki ya penjelasan-penjelasan di pemahaman ne. Bendeq selapuq nongkatku muni so ku jelasang dah ide dengan, ha? Paru-paru so tejelasang no. Nah, dan mungkin so selapuq ane ake naraq langan usaha ikhtiar de ide, araq langan doa de ngono. Laun so pete penjelasan ne ke dah. Insyaallah mbeye, mbeye, mbeye tempo laun ye ngono. Tempo laun ye. Dah ku adang-adang julu. Sehingga status penghambaan te, kapasitas te di deman ye protokol te ini di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. No, insyaallah ke mudah-mudahan deh. Di, ndak ada target dah. Memang modal ilmu sini, mun sepintas terdengar ya sekali dua kali, kembelas sudah. Wah, dah kita datang ngaji, wah. Pikiran ya, sesep no ke, kita pedas no ke. Wah, dah kita datang ngaji, wah, kan, wah. Model-model no sini. Artinya coba dengan kan, macam-macam cobanya dengan ke no, dah. Ke insyaallah sino. Nah, niki sokah jadi perhatian te, tahan doang ya, tahan doang ya no. Mun araq bisik-bisikan dalam aten dah, salah ilmu hino, lawan itu, ha? Mujahadah ya. Coba cek dulu ya, salah apa kena? Kira pedas no, ya. Ngono. Dendeq ngecek kadu zahir, rohani kadu ngecek. Ha, kira pedas no, ya. Penggitan, oh ne kenang ne, oh ne kenang ne, ngono, ngono, ha? Bebadaq jemaq ya. Ilmu sendiri, ilmu ne sendiri nyeritayang ite pada ngono. Ke insyaallah, ha. Deh, inget tokatku deh. Ndeq ne mesti selapuqan siku puniang gin ku jelasang, ndeq ne mesti hino. Araq waktu-waktune laun, ha. Tempo laun ya hino dah. Dengan ti izin langan sepen ilmu julu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq kelem mangkin sekedar izin ite muniang nyebut ya. Ndeq neman izin ite jelasang ya. Sehingga rahasia dengan ino. Ngeno. Nengkem ku jelasang ya. Burung jadi rahasia. Pelih malah kita. No, ha. Ke alu bener nyebut, ake tetap jadi rahasia. Ke lon papah ne patut penjelasannya tempo soya lon ngeno, ha. Ke insyaallah. Paham ke? Ngeno. Ke kanggo dong usul isa wa pesan. Jadi, kan bilang dulu, rumah kadu zahir dan batin. Jadi, beda rasanya dia. Ngene. Memang untuk kita konsep Al-Quran, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batinatan." Dan telah Kami sempurnakan nikmat Kami kepada kalian, nikmat zahir, nikmat batin. Nah, ini bahasa Quran, manik Allah Ta'ala. Nah, jari kaitanne barang peketuanan si beruq niki standarne dalam Al-Quran sino. Dia bilang jelo senggawe ngaji ibadah dalam hidup zahir dan batin ini tetep ia dalam lingkup kekotoran. Nah, ngumbe isiq pembersihan ya zahir barang batin niki. Nah, tergantung kekotoran sino taoq juluq ya. Lamun kotoran secara pekih, hadas barang najis, udu barang mandi beleq. Lamun kotoranne secara ilmu usul, kede pedas no iya kende istighfar, ngendeng ampun aning Allah Ta'ala, ngedu istighfar tarekat dah ke kede pedas no iya. Lagina lamun ilmu usul jenana hakikat mekadu tono, sengaq iktikad dengan tono kan, astaghfirullahalazim min qaulin wa fi'lin wa i'tiqadin. Nah, ku ngendeng ampun leq side ya Allah, min qaulin langan selip ongkatku bebase, wa fi'lin selip tindakan pegawean awakku, wa i'tiqadin meleset pemaran atingku. Aku marenang diqku doang sembahyang. Aku marenang diqku doang ngaji. No. Ngendeng ampun ino. Ha? Salah ino. Apa angkat manik Allah, wujuduka dzambun la qiyasa li ghairih. Sok naraq anggepan leq diriq de ngaji sembahyang dosa beleq ino. Pada beleq dosa barang nyadeh, barang mabuk, barang bezinah. Ko, kena demen laun. Quran ini, dilongkat ulama, kena dah hadis laun. Ini Quran manik Allah Subhanahu no. Nah, ino ya. Jadi tergantung kekotoran apa si melekat leq anggotante ino. Sehingga awak te niki amaq Sep, mari ibarat dengan si sakit lalu bedokter. Nah, terus dokter si ngobatin awak si sakit tergantung model penyakitne ino. Kan beketuan ya, ngumbe idap da, oh ngene rasane. Nah, beruq, lamun tian te bermasalah, obat tian biang nita. Mun otak te bermasalah, obat otak biang nita. No, ngene guna Allah Ta'ala ini. Apa bermasalah awak te sino, ino kadu ngobatinnya. Mun awak te bermasalah isi dosa, istighfar syariat kadu ngobatinnya. Astagfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. No, awak bermasalah ino, ino kiang ngobatin ya. Lamun ate bermasalah, istighfar tarekat kadu. Astagfirullahalazim min kulli dzambin azim. No, mi manca-manca ino, ha? Ake tepat ke? Ake ndaq nelin dosisne, meno. Ake ne tepat, becat Allah Ta'ala neneq tengampunin ite, ngeno. Si bermasalah no atin, ngeno caran te ndaq. Nah, ino ya, caran dem bersiang zahir sino. Tobat ne lueq aning Allah Ta'ala. Kemunah lueq side tobat, ampun sempurnayang ye si mandi tobat. Araq mandi tobat dengan tone nyempurnayang ye hide. Ha, no, dengan si ngaji ilmune laun sino. Ulaq ite mandi tobat tone kelem Jumat ide, no leq atas jam 10 no, ngadu selempuri te tono, ha. Ke akhirne bersiang insyaallah taala anggota zahir batin te niki langan selapuq noda barang dosa. Pandiang juluq ie tono ngeno. Dene mandiang sama sep ini. Ye kenyangan mandi sempir wane ye. Kene. Nah, lanjut ino. Nyukupang ie. Muntah mandi tobat, ampoq sembahyang sunat tobat. No. Nah, no carane. Kepiatne dengan singgurang ilmune sino. No, ha? Apa ngende mandi tone? Kede pedas no, ye mandi tobat no. Nawaitul ghusla li haqiqati nura nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lillahi ta'ala. No. Sajakku mandi tobat dengan hakikat nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena Allah. Mun de nyedok, awak de si kanan bejulu. Ha, ngeno, ha? Ni, sambil istighfar, terus awak de si kiri, terus beruq otak de. No. Oh, berat. Berat, ya? Ke. Dengan hakikat nur. Bedengan ide ampoq kungenang de kanggo merdosa manusia ini. Hakikat nur. Ke. Nur Allah Ta'ala tu jamaah. Ino ya. Karena ilmu rahasia ini. Aku ingetang dah. Si mele ini. Mun ndeq de mele jauq dosa de mate. Mun de jauq dosa mate, wajib de sangsare leq kubur no. Ya kan nantian babullah. Au. Ya wah ini. Si mun de lalangan nur, ndeq kepusak. Pusak ya kan. Kendeh ha. Nang eno cara jalur ilmu nda masep. Semiq waya de mandi tobat masep. Wah, mambun tanaq kubur ngerung lawak doanya. Ngono nda. Nda, ngono nda. Semiq waya wah. Mun toaq-toaq mandi tobatang bejulu ya ini. Dendeq harepang kiai no justru mandi te sang ndeq tao justru no. Ha? Lagi de pedas no iya no. Mun tarepang kiai ki mandi te sang sebatas nyediq daki barang getak leq awak te ino. Ke de pedas no iya. Ha? No, nda. Ita julu, ita julu mandi diri ta julu no. Nah, mun tah beres mandi diri ta, nah tao kan de tao kiai no lain urusan. Ita wah beresang te diri no ke. No carante kende, ke insyaallah mudah-mudahan ngena uduk nendah masih dah. Aku dengan si ngaji ilmu ke dalam doang ini. Muna daut-daut ndeq nagin dait ya ilmu ini. Ndeq nagin dait ya, muna daut-daut kan. Nah dalem beru ampuq dan dait aiq sumur si bersih. Nah begaq dalem bor-boran nah ino kan. Nemu 15 meter dalemne jernih wah aiqne. Tahirun li nafsihi wa mutahhirun li ghairihi. Suci bagi diri, suci bagi lain. Ke no. Kun hebat ni dah. Ngono siap dah, ha? Ke insyaallah mudah-mudahan ita semandi di ita ngono, ha? Ndak ne dengan mandi ita, sementara dengan mandi ita laun sang ndeq ne sempurna carane kiai-kiai no mandi ita ngono. Ita be pandi di ita julu. Ke ngono dah. Insyaallah, pun sembahyangang di ita julu ndah ino. Ampuq kuburang di ita julu ndah ino. Ampuq bokos di ita julu. Dene harepang dengan ino. Dah sida no. Kenolah jalur ilmu. Jalur no, no ya. Ke ida ketumberan da bedenger agak kemang ida. Lah dia tuan denger ini masa araq ngeni no, ha? Masa araq ngeni no ke. Nah ini wah ya kita pedas no ya. Kanggo so aran jil munda masih dangkal kan, kanggo so masih ndeq de pelih dah. Nang no. Mun doq mandi tobat, ampuq sembahyang sunat taubat. Aranne sunat awabin. Sekurang-kurangne dua rakaat, afdalne 12 ke no. Nongkuna dengan masep ino nyempurnayang ya ke no. Mudah-mudahan akhirne seri selapuq dosante zahir batin isi al no ke. Sehingga mun temate, ndak kali tenjuk dosa sekecil apapun. Sengaq sok naraq dosa tejuk mate wah gin tesangsare leq kubur no. No, ha? Sangsare te leq kubur no. Ke ita asal suci, Nur Muhammad kembali juga kepada Allah melalui hal yang suci. Ngeno, ndak kali naraq noda dan do ke dek. Niki, setekes-tekes maraq masep, Ama Sukri no, mandi tobat begemetan julu, kende, ha? Ngeno, ha? Ke mandi tobat begemetan julu, ngeno. Muni bajang-bajang je tedang bin dakian julu, kende, ha? Ngeno. Ida secara khusus ini Ama Sep, ndak? Ke insyaallah Ama Sukri pepe, ngeno, ha? Ke kuah gawe, ku yang ku badai ida. Mun ndeq ku gawe, ndeq ku bani badai ida. Pedas. Sengaq timaq tebajang masih ndeq ku sadu ye bajang ini. Sana begodet, malaikat maut laun kam pelih no ke. Nyempun tebani nyadu bajang ini. Godetne memanang te, ndak tindoq ku ngentong nyawane no kam pelih laun ke. Pan baya, sok toh lemaan mandi tobat kan ngono kan. Ke ngono ke insyaallah ke. Tuan guru tiang ijazah. Wah, kedong tanggal lelena, mandi taubat awabin. Praktikna leq kitab. Itu kan, apa? Maliatul Musalli. Karena Maliatul Musalli pertama, rakaat pertama no, kita baca surat Ikhlas enam kali. Wah, ino lah teno tam baca Qul a'udzu birabbil falaq sekali. Wah, ino lah teno tam baca surat Ikhlas. An-Nas sekali, Ikhlas bulu. Wah, wah, wah. Nah, wah, itu wah. Rakaat pertama. Wah, ino barai, barai rakaat Kepiat. Ino masih. Nah, jadi sewahan ino dia bebas, barek rakaat kedua. Mele-mele ntem bembe tebaca. Nah. Tapi ingat deh. No, no. Ende gawe sekaligus empat rekaat, ndeq nulak bedoe tahiyat awal. Deh. No. Rekaat ketelu langsung butang, rekaat keempat langsung butang. No. Bareh leq terakhir tekoloqang ye tahiyat akhir. Ampoq malik gawe empat rekaat, tono malik jari baluq. Malik gawe empat rekaat jari 12. No. Ndeq nulak bedoe tahiyat ke. Bacane biase wae no. Ngene siq tegawe dah. Sekeneqne jari mudaq-mudaq. Akhirne maiq ke. Due rekaat juluq gawe, gitaq suasane batin te mantep rasane, sejuk, dame, romboq siq due rekaat malik ngeno carante, bedoe ape ngeno care. Dendeq langsung masang gas, pol, jedok laun ye ndaq. Ni berutu denger ilmu sembang due, langsung ku gawe 12, dako sekali setahun ndeq terus menyala ino. Ndaq ngeno. Ke Nabi te bebase, "Khairul a'mal adwamuha wa in qalla." Amal si paling demenangne siq Allah Taala, rakecik daku tetep no. Rakecik daku tetep no. Daripada lueq daku sat sama sekali ndaq ngeno. Ngeno siq atur ye. Pete suasana batin dah, ha? Mune mantep idapne, cuma ada romboq ye. Mantep idapne, laun romboq ye, ngeno. Dengan nikmat no bertahap dateng dengan tono. Nah, laun tono, munah tempo hikmahne, sembahyang sunat tobat, haram nebu ngangkat otak de sujud tono. Ginde nangis doang tono kan, tangisan nikmat. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tangis. No, ha? Tangisan nikmat. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Base bajang-bajangne tangisan haru ka, no, ha? Ndeq tetoq tetangisin, dit ndeq tetoq si nangis sino. Bukan andi dalem ke. Ibukne kerangkat sigin Allah Akbar no, mine ngurus ket no. Meneng kune laun. Mene biang ite siq Allah Subhanahu ke, wa bil asharihim yastaghfirun. Nah, Al-Quran. Ke insyaallah ndeq wah tidap doang. Ke. Nah, tono jenengan leq makom sino luar biase melet temate. Eh, neneqku piran ku mate. Ku gelis bedait bareng side, lelah ku rindu ini. No. Melet mate masih lain model ini, no. No. Kena anda melet idup doang deh, lain model ini, no. Ke, lakin rasa deh. Sedu de longkan ku sine. Daku ndeq demen tepat angkun de sedu, mun ndeq demen ilmu rasa iya. Sengaq ini bagian rasa ini. Bagian rasa ini. Jemaq nide sendiri ngerasa ya. Oh, cocok kok no. Pas terus ya. Kende, ha? Ngeno pendeta memang jalurne. Rindu melet mate. Perasaan tengah neneq luar biasa. Eh, neneq kue, neneq kono, ha? Sengaq syarat berjumpa dengan sang kekasih harus mati. Kalau ndak mati, ndak bisa jumpa. Ngeno, nyepen melet mate kino. Kepada side, no. Ini potong-potongan takut mati doang ini. Ha, ngeno. Ngaji bejulun dah. Ke. Aoq kah, ngeno. Malah kide merariq malik, ha? Ngeno dah. Nebelo umur dah kada sehat-sehat kan dah. Ke, insyaallah. Ngene, ha? Aran je ngene model waktune, araq qiyamul lail, araq mangkun gambar tahajud no ka. Bagi telu waktune, waktu utama, waktu terutama, waktu afdal. Ngeno. Dah. Dengar kan? Lamun waktu utama mulai dang gawe ye langan jam 10 ino sampai jam 11 atau jam 12. No, ha? Ino biase aran ino qiyamul lail. Aranne ino. Ke mun dah khawatir, ndeq tengese bareh jeraq sembahyang sunat, no betegawe teneng ngumbe beh. Mantaq tuliq gawe bejuluq ye jeraq te sembahyang sunat isya qobliyah ino ngeno. En tengese bareh gawe tono malek sempurnayang siq tahajud no, ampoq witir terakhir tono bareh siq no. Ha? Nah, waktu utamane langan jam 1 sampai jam 2. Waktu afdalne langan jam 3 sampai terbit fajar. Nah, ite milihan ini. Tergantung diriq te siq pade tindoq langan indah. Diriq te araq ite tindoq batik, araq ite tindoq minyak, kan ngono model kan? Ke araq ite tindoq-tindoqan, ngono model nino. Ke ide no dik doang. Mun de tindoq minyak, dendeq ulaq anti de tindoq. Gawe besoq hande sembahyang sunat ke. Oh, biase subuh doang nengese tindoq minyak ino. Mun ndeq nanget, ndeq nyonyor kan, kentel ye ino. Ke, no, ino ye. Ite sengatur dik tewah, kite no dik tewah. Insyaallah. Laguq sebenarne mudaq, so. Pesen diriq de akeq dengase ngeno, eh? Mun de tindoq, baca inna anzalna sekali. Terus sebelum de pedem, bismillahirrahmanirrahim, inna anna amanna faghfir lana. Nyawangku dodoqku jam sekenean. Ngesai dah, wah. Mun de nunggu sampi bapa, dateng malem ngesai dengan tito no, wah. No, eh? No, angkudan tindoq. Ke, udah sida ngesai tawah pano. Piran-piran tetindoq. Cangget nyawa nu dengan ida. No, pesen ya tono ke ngeno, eh? Keda pedas no ya. Inna anna amanna faghfir lana. Ampuq bismika Allahumma ahya wa amut. Kabar dodoqku jam sekene, kumbayang no bongkat pesen ya. Bare nyawan de bedodoq seterus ya tono ngeno, eh? Ke mun ndeq dateng bedodoq, hang matin dah wah ruane no ke. Ke salon dah. Ke ngeno sanu ane ke. Apa ai ke sikit kai? Yang be aku lagi berisi, anu, apa, sahadat no, sementara, anu, apa, aku secara wudu kan tuh ngatoan, anu, di Ngene, ha? Ngene si juluq sambil tuntut ilmune. Dendeq enti di tetawa empuk te megawe. Idupne berarong-arong bareng malaikat maut no. Ngeno sungguh orang tarekat tasawuf, ndaq kenang, aduh lun ku toaq, ku betasawuf, ku betarekat, te masih bajang, bangun tetoaq umur te sampai toaq. Ampuq tepelot be bare kan konyol itu lun. No, no. Ndeq mekadu angkat ino nengka. Ndaq kadu yang kasalaq ino. Ulaq ndaq ku nganti yang tekes-tekes toaq-toaq bongkok ampuq dari betarekat. Bukan buat dari maq malaikat maut ngerunggut nyawan te. Bukan gombas pemate te. No. Ndaq ti toaq-toaq bapa. Isiq biji lemaq timaq te masih bajang. Nang no sambil ndaq enti jine tao, ha? Ambil metaya. Ngene ngaji ne ibarat tem betik jagung. Bes ngempok masak, ino be kelorang juluq. Ndaq enti besang masak selapun tu, ndaq nang no. Sai masak betik, ino kelorang, dua masak, ino kelorang, nang no. Pira mute, ino amalang, pira mute, ino amalang. Ngeno angkun te ngaji. Ndaq kenti jine tompo lagi megawe nyalaq itelun pedas. Ngeno deh, ha? Akhir ndaq tertunda waktu sini untuk ibadah kepada Allah. Ke tene wah, semai no. Apa dia, Dik? Ndaq temaran di teduan dulu, bareng-bareng napi, maraq si sembahyang, lalu ngaji, alasan. Ha? Ada muda-muda bepe, ha? Wah, ada sembahyang nenekku, ada muda-muda bepe ke mana? Kaya sida lelah ada ruku sujud ngentek mana, ha? Nah, pedas. Ada muda-muda bepe. Ya. Nah. Pasang tekah Allah, kan ya, eno. Ya. Oh. Majak aku, aku hakikat. Wayang, si menang ite dalang, robot, si ngendaliang ite remote. Ngeno bongkat, kaya nenek kuan ngaji ke manggelan ya no. Yo riso, ndak apa kanak pedas. Ngeno dah, ha? Ke insyaallah, nah, ngeno beka dah. Nah, jadi sebelum tutup, Maulid te leq pondok, Bapak Ibu sekalian, tanggal 4 Desember, nggih. Nengke bulan November, rubin jelo Senen tiang lalu mesilaq, ye, ngeno, nggih. Tuan Guru lalu Supardan Halil, M.Ag., siap yagin hadir lemaan ruene bareng Doktor Kiai Haji Zaidi Abdad, M.Ag., Kakanwil Mataram, bareng Tuan Guru Doktor Haji Sabarudin. Mana, insyaallah ke telu dateng lun tatur situasine pengajian te leq pondok tanggal 4 Desember jelo Sabtu. Uleqne kepala sekolah no langan Jakarta ke, insyaallah tu taoq te ngaji, ha? Ndah, ha? يا ربنا انصر جهاد نهضة العلماء بالذب عن بيضته.